heta nûke la yezal nisba mirinê digel nisba tûşbûya kêmtirîn nisbe ye li Duhokê çav parêzgehê dî. Wate parêzgeha Duhokê çav Herêma Kurdistanê û çav Iraqê ji hemiya baştir e. Nisba lêdana vaksînê we xizmetê vaksîndananê li parêzgeha Duhokê li hemî ciha baştir e we xelkê me jî bilindtirîn nisbe li parêzgeha Duhokê dana yanî cihê rêz û supasiyê ne. Li bîstî vê heyvê her fermanberekê bêyî uzreka şer'î yanî bêyî ku teyîdekê li Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê hevîtin ku eger neşêt vaksînê bidanît. Her kesekê vaksîn nedanabît êdî bîstî heyvê wê ve rê wî fermanberî nahête dan ku biçîte wê fermangehê. Pêştir me heta serê salê danabû. Ev zêdebûne mana înzarekê ye. Ez dubare dikem ev mana huşdarî ye bo ewî fermanberê ku îltizam nekirî we vaksîn nedanayî we dibîte sebebê metirsiyê bo ser selametiya hawelatiyan. Li êkî du yanî bo dîmahiya vê heyvê rênemayî dê derçin êdî Hawwelatî jî neşêt muracaa hîç ferman ewîdiyekê biket, fermangehekê biket eger vaksîn nedanabît we uzreka şer'î nebît.